ranae postulantes regem ranae vagantes liberis paludibus magno clamore petiere regem a Iove qui con pescret vi dissolutos mores pater deorum risit. Atque dedit ilis parvum tigillum. Quod missum subito vadis, teruit pavidum genus motu, que sono. Cum hoc jaceret diutius mersum limo, una forte profert caput tacite est aglo et rege explorato evocat cunctas illai timore possito atenda tant certatim quae petulans turba inslit supra lignum quod cum inquinassent omni contumelia misere ad Ioem rogantes alium regem quoniam esset inutilis qui furat datus tum misit illis hedrum qui aspero dente. Coipit corripere singulas. Frustra in ertes fugitant necem. Metus praecludit vocem. Furtim igitur, dant Mercurio mandata ad jovem, ut succurat afflictas. Tunc, contra deus inquit, quia noluistis ferre vestrum bonum, perferte malum.